Committee pen nangkehumri kevang alamthe ke lalo. Je ladak kedo arat atum tame mesen be-et pen mo kevangjilang sitame thang arleng hian patangte monit hian angbong sitame thang akesung keboi avedetji aphan alanglitum kematha pen dak nelitum abangke solar ke biponvekpo pusi alanglitum la rong 23 arat ke pini alanglitum ridak nangchipidunlong nelitum aphanta lapen laso aphuthak asong asor atum aphan tame un-an ke nangcherap nangchetongdun tha pusi alanglitum tame nelitum aphan lam nangchoningridun. Lasi nelitum abang Karbi Rong Asar Amei pen abangke nelitum pini dak kevang pen ketheklong abangke la nelitum media athengno along nangpaklangdun-iklo. Kardom. Rong 23 arong asar atum pini la anangbong abang ko-anlo chetok. Mo attendance do bo. Ha? Susi. 23. 23 alanglitum oreng nodetpo, amekar atum nangdun he. 22, 20 abang tongdun na. Seta labangke ridak alangtum chipitanglo pusi nelitum aphan nangpachini. Nelitum mathaponlo, laso alam aphuthak sitame dak ke sorkar ahin pen kali pulote labangso dak arat akesung pajok un-elo. Si mo api akemesenji aphan abangsi CM along pen sitame nelitum chingkidampo, alangli ahin pen akimi atovar ansusi kepachok keme kechokji aphan nelitum kachingvaidamji aphansi isi a-team nelitum selamlo. Kacheparai alamthe ke lahelo, nelitum ladak arat atum aphan nangchoningri ateng pen sorkar along pen sitame isi chokche pule jongthip ta hingno, kechok abidi ta ingvai nang. Pen dak kedo amekar atum arat atum arongso aphanta pidet pen mo aphi alangtum aphan joi kejoi vangji aphan laso alamthe nelitum ingsirponsi hala sorkar asor council asor aphanta nelitum laso aphuthak memorandum isap pidamthuji pusi nelitum pini dak cheparai dak asar chetong atum an pen. Kadokave solangdo arat nangtum channel kelang kadokave solangdo Karbi arat aphanta kardom pajirlo lapen ke nanglitum labangso pherangke abutung nangtum dak nelitum along nangkehumri thek apot pen labangso alam pachitak thekji apot aphan nanglitum aphan suri suri kachoro pilo. Lasi pini nelitum ladak nangkehumri nangkok alamthe ke lapu helo. Ladak Khatkhati Rongkathar arong nelitum nangkehumri nangkok ke lahelo. Ladak border, Borjan. Borjan ahavar along laso solar project aphuthak dak arong arat nang rong 23 labangso arat aphan a-comment nang-en nangji mate nang labangso aphuthak nelitum aphan nang inquiry nangpo aphuthak si nelitum Central Committee pen nelitum labangso project aphuthak pen nelitum labang 23 arat atum pen pini chetong, arong asar atum pen chetongsi pini lam chethan longlo, chingki longlo. Pen ladak rong 23 arat mate arong asar atum pen thangnat alam avelo, ladak solar project kebiji pu aphuthak abangke. Lapen komane arat chari asong atum ladak kapasiksak dunji pu abangke lake chokchedetji, ladak arong arat akesung mate akeboi aphuthak alam abangke lake arlo si chethan un-elo lahai aphuthak alam abangke. Lasi pini rong 27 arat akesung akejok kejokji aphan abangke akaprek atovar avelo. La solar project kebiji aphuthak anchotlo, lasi nelitum Central Committee aphan nanghanglo, nelitum pini inquiry lo, pini longlo, lasi labangso solar project abangke pini le pabivekji aphansi nelitum Central Committee Karbi Rong Asar Amei ahin pen ta nelitum chedondunlo. Neli ahin pen keningjeji ke la-an. Pherangke akorte aphan kardom pajirlo. Lasi nelitum Karbi Rong Asar Amei pen pini dak Rongkathar arong along Borjan non solar project kebiji aphuthak ningkan hini kethom bak dolo, laso aphuthak huri o huri sai dolo. Puvoiphit sitame nelitum Karbi Rong Asar Amei pen ke nelitum thangnat kacherapdun ta avepinlang, lamthe isinat ta kaningje avepinlang. Puvoiphit sitame non malom chehuri sai lam chepar pangjar lahaihui aphuthak kedo karjulong pen dak Borjan ahavar rong asar atum pen lapen ke solar project keparlo atum an arong rong 23 atum aphuthak pini lam chepachoi nangpo alamthe nelitum humri vanglo. Lasi nelitum dak kahumri ketheklong ateng pen arong adon aphai labangke don 500 bak doji, hemplak hemcher pen, lapen ke don aphai, monit aphai pen ke 7000 bak doji. Lasi la solar keparlo pon alangtum arong pen angtan kepon. Laso alongle along nelitum langdamlo. Sitame ladak mo aphi keche kebe atum pen longle kacheraikomji avarsai abang asap-o katikup doji. Lasi nelitum ta inquiry lo, ahokpet theklonglo. Lasi dak alongle kacheraikomji aphan pulo tangte isi nangli pen neli jongjung pen un-edetji, sorkar pen jongsi kacherap do lapen ke ako sorkar pen jongsi protection pibe pulote mo kevangjilang Karbi atum aphan asap-o ketora doji pu nelitum pini dak kahumri pen ke thek ponlonglo. Lasi pini laso dak solar aputhak abangke nelitum ahin pen, rong asar ahin pen, Karbi rong asar ahin pen abangke thangnat sitame nelitum akimi akingno puta non mathedonde. Kevoiphit sitame mo aphi kevangjilang pen longle kangraiji abangsi ilitum ketheklong ke-ong. Lapen ke laso solar aputhak along abangke mapak asong sitame je politics pathu-edet asonte meji, athe ladak solar aputhak ako jongsi sorkar pen ma opposition atum pen sitame laso aputhak puthot ako chingvai thura, akimi akingno aso aputhak ingsir thura isi chingvai pen te meji masi matha. Bang sar palamthe do, aphirui ta thithe nangji, lapen ke akaibong ta lokle nangji pu asar lam tha do. Ahut pen pulo tangte akaibong lokle nangji, aphirui the nangji pu ason do.